Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Zidan, absen 32 dari Teknik Komputer Jaringan 1. Berikut saya akan memberitahukan konfigurasi VPS dengan menggunakan konfigurasi dari KVM. Seperti ini saya gunakan konfigurasinya prosesor. Saya gunakan untuk virtual adapter pagar 4. Lalu langsung saja kita masuk ke Debian-nya. Setelah itu kita masuk ke network interface dan buat IP-nya seperti ini ya. Nah, kita buat allow hotplug ETH0, EVES ETH inet manual. Itu untuk yang atas ya. Oke, lanjut. EVES BR0 inet static. Karena kita mau buat IP dengan static ya, dengan manual. Itu saya pakai IP dengan /24 50.1, netmax-nya 255.255.255.0. Lalu network 192 sorry network 192.168.50.0. Lalu untuk gateway 192.168.50.1. Lalu saya pakai bridge bawahnya ya. Lalu port ETH0, karena ETH0 nya saya bridge saja. Sebenarnya pakai dua jaringan tidak apa, cuman saya memakai satu jaringan saja dengan host only karena saya hanya stealthy saja. Sebenarnya tidak usah pakai breadboard ya, tidak apa-apa. Lalu service kita restart. Nah, seperti ini violet ya. Sebentar, violet kan saya coba lagi, kita lihat. Address max ya, sudah betul ya. Oh ya, saya belum menginstal Qemu nya ya, seperti ini ya. Langsung saja saya apt3 install ke Qemu min KVM, karena ini untuk dapat merestart jaringan BR-nya. Ini termasuk installer dari BR0 tadi. Ini libvin maintain fitness breed utils. Nah, kita klik Y, lalu working ya, berjalan. Saya tunggu hanya sebentar saja kok.
Nah, di sini saya disuruh memasukkan DVD 2 ya. Saya masuk ke Piranti drive optik, lalu kita masuk klik DVD 2 ISO. Nah, kita paksa unmount aja. Kita enter. Nah, berjalan ya. Ini bekerja. Maka konfigurasi berhasil. Sebetulnya simpel saja menggunakan konfigurasi KVM ini, hanya saja kegagalan, mungkin kelupaan ya dari belum menginstal atau belum mengkonfigurasinya. Hanya itu saja kegagalan dari tersebut ya. Selesai, saya clear. Lalu masuk ke konfigurasi selanjutnya adalah mode prop vhost, adalah membuat vhostnya ya, yaitu membuat kayak seperti directory. Lalu ls mode ini untuk melihat apa, yaitu grep vhost, untuk melihat vhost yang sudah tadi ya, seperti ini ya, yang sudah kita konfigurasi. Lalu echo vhost net seperti yang di atas, lalu seperti itu /etc/modul seperti ini. Langsung kita enter. Nah, selesai seperti ini. Hanya apa, untuk membuat directory pada DNS-nya saja. Langsung coba saya restart ya. Nah, ini bisa ya. Kalau ada waiting for BR0 to get ready, max wait is 3 to 3 second, itu artinya yang disuruh menunggu, yaitu batas waktunya 32 detik. Nah, selesai, done. Selanjutnya kita buat directory seperti ini, mkdir -b var /kvm/images untuk menaruh DVD-nya nanti ya. Nah, seperti ini. Langsung saya copy DVD 1 karena untuk bahan penginstalan nanti. Saya buka FTP saya. Nah, bagi yang nanti belum menginstal FTP, untuk konfigurasinya yaitu bisa cari di Google dengan installer apt get installs pro FTP. Nah, saya memasukkan sandi. Nah, menunggu. Nah, ini sedang dikerjakan, sudah dapat melihat. Nah, ini folder masih kosong, langsung saya copy ke pakai DVD 1. Mungkin lama ya, akan saya skip dulu karena ini hanya mengcopy saja. Saya lanjutkan bicara di selanjutnya.
Nah, setelah saya menginstal tadi, maksud saya setelah mengopi, saya klik Windows ya. Saya ketik Xming. Bagi kalian yang belum mendownload Xming, bisa mendownloadnya di browser kalian tersayang. Nah, saya akan displaynya seperti ini. Kita ubah 0 ke 7. Lalu ini next, no aksesnya kita centang, finish. Setelah itu selesai, saya akan mungkin meremote pakai putih. Ya, seperti ini saya masukkan IP-nya. Boleh masukkan IP. Sebelumnya kita X+-nya kita centang. Bentar. Tadi saya IP dulu ya biar tidak bingung. 92.168.50.1. Saya pakai SSH. Kalau kalian belum mendownload SSH, bisa menggunakan telnet saja. Seperti ini, login, dan loginnya menggunakan password dan username dari kita sama ya, yang urut di server aslinya. Kita masukkan password. Setelah itu kita ekspor terlebih dahulu, ekspor display ya, yang seperti kita ngatur di Xmin tadi. Seperti ini. Untuk displaynya sama dengan, yaitu IP dari device kita ya, dari laptop, karena kita menggunakan statik ya, seperti ini IP-nya. Lalu 2 berarti kita pakai 7.0 ya. Nah, selesai. Nah, apabila kita melewatkan urutannya seperti ini, nanti pasti akan mengalami error ya. Seperti ini. min Debian. .emg. Nah, ini untuk membuat direktorinya tadi, min-s, masukkan direktorinya, maksud saya 3 min-s itu adalah total harddisk ya, jadi 3 giga. Untuk min-r tadi itu RAM 512, berarti 512 MB. Tipe 1 yaitu varian 1, OS tipe Linux, karena kita memakai Linux. OS varian sama dengan Debian Wizzy. Main network sama dengan BR0 min no grafik
main cd-rom sama dengan titik 1 atas. Kita pakai directory kita yaitu /home/dan debian aja lah. Debian. Oke, saya lupa ya, maaf. Lalu masukkan DVD-nya. Ini itu Debian min 7.6.0 min i386. Ini DVD. Isu selesai min force, lalu enter saja, akan seperti ini ya hasilnya. Nah, starting, creating domain, creating storage. Nah, langsung keluar instalasi dari Debian seperti ini tampilannya. Langsung saya coba install sekalian. Ikuti saja konfigurasinya seperti ini. Saya skip ya, bisa lihat sendiri konfigurasinya. Setelah itu untuk pemilihan perangkat lunaknya saya gunakan mungkin standar ya semuanya ya,
mulai dari web server, print server, SQL database, DNS server, file server, mail server, SSH server, dan perangkat sistem standar. Cuma saya tidak menggunakan Debian desktop dan laptop karena itu hanya untuk GUI. Karena di sini saya menggunakan CLI, jadi seperti ini saja. Saya centang semua untuk konfigurasi dasarnya semua. Jadi nanti tidak perlu menginstal lagi di dalamnya. Nah, untuk ininya lama ya, kurang lebih menunggu 1-2 jam karena terlalu berat kita menginstalasi Debian di dalam Debian, karena saya juga hanya menaruh RAM pada Debian asli hanya 1 GB. Seperti ini. Nah, konfigurasi sudah berhasil ya. Menunggu untuk masuk ke user root-nya. Jika sudah berhasil masuk ke user root, berarti telah berhasil ya. Mungkin beberapa dari kegagalan saya tadi itu sebagai pelajaran. Dan di sini mungkin tidak ada perbedaan ya untuk penginstalannya. Seperti contohnya untuk penginstalan Ubuntu, Kali Linux, dan lainnya semua sama, hanya bagaimana kita membedakan nama ISO-nya saja. Nah, seperti ini tampilan loginnya. Jadi jangan ragu untuk membuat yang lainnya. Hanya saja saya tidak punya ISO lain, hanya mempunyai Debian. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.